пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Электрохатӗрсемпе тӗрӗс усӑ курманни, ятарласа чӗртсе яни, пирус туртни сӑлтав нумай. Пӗр эрнере ҫеҫ 122 гектар ҫинче ҫулӑм алхаснӑ. Самана таппинчен маларах утакан Раҫҫей Патшалӑх Думинче Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ курав уҫӑлчӗ. 13 пин ытла ҫынна пӗрлештерет Чӑваш Республики Ҫӗнтерӳ чиккисем регионсем хушшинчи марафон эстафетине Чулхула тӑрӑхне куҫарчӗ. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Атӑл леш енче Шупашкар вӑрманлӑхӗнче пушар тухнӑ. Астраханка кӳлли ҫывӑхӗнче вут аллине тӑснӑ. 13 сехете 49 минутра пушар хуралӗн ӗҫченӗсем патне шӑнкӑрав ҫитнӗ. Ҫӑлавҫӑсем сехетрен ҫулӑма сарӑлма чарнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӑрманта пушар пулнине шута илменччӗ-ха. Ку пӗрремӗш тӗслӗх. Ҫавна май ҫакна правительство ҫуртӗнче иртекен ларура тӗп ыйтусене хускатиччен сӳтсе яврӗҫ. Иртнӗ эрнере ҫеҫ республикӑра 91 вырӑнта пушар тухнине шута илнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан кӑтарту 5 хут ытла ӳснӗ. Электрооборудованипе тӗрӗс усӑ курманни, ятарласа чӗртсе яни, пирус туртни тата ытти те сӑлтав нумай. Типӗ курӑк ҫунтарни те ҫулӑма алхасма май парать. Иртнӗ эрнере типӗ курӑк ҫуннине 37 тӗслӗх, ҫӳп-ҫап ҫунтарнине вунӑ тӗслӗх шута илнӗ. Пӗр эрнере ҫеҫ 122 гектар ҫинче ҫулӑм алхаснӑ. Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн председателӗ Сергей Павлов Улатӑр тата Шупашкар муниципаллӑ округӗсенче, Канашпа Улатӑр хулисенче уҫӑ вырӑнта тип курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтарнине нумай шута илнине каларӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ку муниципалитетсенче Чӑваш Республикин саккунӗнчи вуннӑ пӑнчӑ тӑххӑр статьяпа протокол ҫырасси те уксахлать иккен. Чӑваш Республикинчи административлӑ йӗркене пӑсни ҫинчен статьяпа Муркашпа Елчӗк тӑрӑхӗсенче виҫшер протокол шӑрҫаланӑ. Элӗкре те йӗрке пӑсакансем пур. Комсомольски, Вӑрмар, Етӗрне, Тӑвай тӑрӑхӗсенче пӗрер протокол ҫырнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев лару-тӑру ҫивӗч пулнине, ҫавна май пуҫлӑхсен кар тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 430 пушар тухнине шута илнӗ. Иртнӗ ҫул ку вӑхӑтра 100 пушар сахалтарах пулнӑ. Лару-тӑру ҫивӗч. Ҫак ыйтӑва хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн Алина Сусметова Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн аслӑ дознавателӗпе Евгений Ушмаринпа тӗплӗ калаҫура малалла тӑсать. Ҫуркунне ҫитсен пурте тенӗ пекех кил-тӗрӗшре, пахчара тирпейлеме пуҫлаҫҫӗ. Уйрӑм хуҫалӑхра кӑвайт чӗртес пулсан пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑхӑнмалла. Унсӑрӑн административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Пурӑнмалли ҫурт е садпа пахчара уҫӑ вырӑнта типӗ курӑк, хӑрӑк турат, ҫулҫӑ ҫунтарма тӗллев лартсан ҫулӑм вырӑнӗ ҫуртран е хуралтӑран сахалтан та 15 метр айккинче пулмалла. Енчен те типӗ курӑка тимӗр пичкере ҫунтарсан вырӑнӗ ҫуртран е хуралтӑран ҫичӗ метр ҫурӑра вырнаҫма пултарать. Участокра апат пӗҫернӗ чухне мангалпа усӑ курсан ӑна ҫуртран пилӗк метр айккине вырнаҫтармалла. Кунта ҫакна та шута илмелле. Мангал йӗри-тавра икӗ метр сарлакӑш ҫунаканӑн материал пулмалла мар. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Председателӗ Леонид Черкесов пуҫарӑвӗпе регионти тӗрлӗ шайра тӑрӑшакан депутатсем малашне пӗр лапама пухӑнса нумай ыйтӑва сӳтсе явма пултараҫҫӗ. Республика тата вырӑнти бюджетсемпе килӗшӳллӗн тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртесси, шыв каяшӗсене тасатассипе ӗҫлекен концепци пирки калаҫрӗҫ унта. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнчен коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлемелли хаксене индексацилесси ҫинчен Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова тухса калаҫрӗ. Ыйту паракансем чылай пулчӗҫ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисен администрацийӗсем тата ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлехи пӗрлешӳ хушшинче ятарлӑ килӗшӗве туллин пурнӑҫланса пыни пирки пӗлесшӗн пулчӗҫ. Надежда Колебанова пӗлтернӗ тӑрӑх, куншӑн вырӑнти хӑй тытӑмлӑх влаҫӗ яваплӑ. Ку канашлура республикӑри депутатсем пӗрле пухӑнса тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма пултараҫҫӗ. Унчченхи пек кашни хӑй хуранӗнче пӑтӑ пӗҫермест теҫҫӗ унта хутшӑнакансем. Пӗрле пуҫтарӑнса пӗр-пӗрин ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме мӑн тӑвать, пулӑшать. Вӑл ыйтусене вара пӗрле йӑтса, калаҫса хӑшне хамӑрпа та татма май ҫук. Кунта кунта татма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Вара ӗҫсем каяс пулчӗ шутлатпӑр. Раҫҫейре федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ку тӗслӗх сарӑлса ҫеҫ пырать. Чӑваш Енре кун пек тӗл пулу пӗрремӗш хут иртрӗ. Пирӗн халь муниципальный округсем туса хунӑ. Ҫав туса ҫав муниципальный округсене туса хунӑ хыҫҫӑн эпир ҫак ӗнтӗ Совет муниципальных образований тепӗр ҫакна тӑвас тесе шутларӑмӑр. Дискуссионный площадка тепӗр кабинет министрсемпе патшалӑх депутачӗсем тата вырӑнти депутатсем ҫавӑнта пӗрле пуҫтарӑнса ҫак ыйтусене сӳтсе яма. Муниципалитетри ыйтусене халӗ ҫакӑн пек пысӑк йышпа пӑхса тухнин усси пулатех теҫҫӗ канашлӑва хутшӑнакансем. Ҫак пӗрлешӗве ертсе пыракан ертӳҫӗн ҫумӗ пулма Ҫӗмӗрле хулин пуҫлӑхне Сергей Ергунина шаннӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен аталанма май паракан вӑхӑт Раҫҫейри ярмӑркка кӑҫал пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртрӗ. Регионти тапхӑра ака уйӑхӗн 13-14-мӗшӗсенче Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗнче йӗркелерӗҫ. Вӑл ӗҫпе тивӗҫтерекен промышленноҫ предприятийӗсене, усламҫӑсене хушма пӗлӳ илес тӗллевлисене пӗр тӗвве пухрӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвне правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи ярмӑркка тӳрех тӑватӑ лапамра иртрӗ: Шупашкарта, Улатӑрта, Канашра, Ҫӗмӗрлере. Муркаш тата Ҫӗрпӳ муниципаллӑ округӗсенче пурӑнакан ярмӑрккӑна хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансене тӗп хулана илсе килнӗ. Пурӗ 42 предприяти 4 пин ӗҫ вырӑнӗпе паллаштарнӑ. Калӑпӑшлӑ ярмӑрккӑн тӗп тӗллевӗ – ӗҫ шыракансене тивӗҫлӗ вакансисем, республикӑри предприятисенчи ӗҫ условийӗсем ҫинчен каласа парасси. 3800 ҫын унта хутшӑннӑ иккен. Халӗ ярмӑрккӑн ҫӗршыв шайӗнчи тапхӑрне хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ҫак лапамсенчех иртмелле. Ӑна икӗ мелпе йӗркелеҫҫӗ – куҫӑмсӑр тата куҫӑмлӑ енпе. Пӗр кунта Раҫҫейри ӗҫпе тивӗҫтерекен пур центрта та ярмӑрккӑ пулмалла. Халӗ Раҫҫейри ӗҫ порталта ятарлӑ уйрӑм тунӑ. Ӗҫ шыракансемпе ӗҫпе тивӗҫтерекенсем унта халех регистрациленме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Юлашки вӑхӑтра тивӗҫлӗ канури ватӑсенчен нумайӑшӗ пенси укҫине банк картти ҫине куҫармалла тунӑ. Ку вӑхӑта перекетлеме май парать. Унсӑр пуҫне пенси илекенсем валли Сбер ятарласа ҫулталӑкра 8,3 процент тупӑш паракан лайӑх пуҫламӑш хывӑм йӗркеленӗ. 21-мӗш регионта 358 пин ытла тивӗҫлӗ канури ҫын пурӑнать. Ку вӑл регионти кашни виҫҫӗмӗш ҫынпа танах. Паянхи кун тивӗҫлӗ канури ҫынсем пенси укҫине тӗрлӗ майпа илме пултараҫҫӗ. Киле килсе алӑран параяҫҫӗ, почта уйрӑмӗнче илме май пур е банк картти ҫине, банкри счет ҫине укҫа куҫарттарма та май пур. Анчах та юлашки вӑхӑтра нумай тивӗҫлӗ канури ҫын банк карттипе усӑ курма кӑмӑл тӑвать. Когда я вышла на пенсию, Пенсие тухсан эпӗ Сбербанк картти ҫине пенси илме пуҫларӑм. Укҫа вӑхӑтра карта ҫине килни питӗ меллӗ. Ниҫта та ҫӳремелле мар. Паллах, карттӑна хӑнӑхма вӑхӑт кирлӗ пулчӗ ӗнтӗ. Анчах та эпӗ хӑвӑртах хӑнӑхрӑм. Сбербанк уйрӑмӗнче ӗҫлекенсем те пулӑшрӗҫ мана. Сберкарта пурнӑҫра та питӗ пулӑшать. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелле-и, мобильлӗ ҫыхӑнушӑн укҫа хумалла-и? Ку тӳлевсене килтен тухмасӑр Сбербанк онлайн хушӑмӗпе е интернет-банкӗпе усӑ курса тӳлеме пулать. Ҫавӑн пекех Сбертав программӑна хутшӑнма, бонуссем пухма, вӗсене таварсемпе пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳленӗ чухне усӑ курса укҫана перекетлеме май пур. Карттӑпа ытти пулӑшусене те ҫӑмӑллӑнах илеетӗн. Сегодня пенсионерам мы даем не только возможность удобным способом получать пенсию на банковскую карту. Паян эпир тивӗҫлӗ канури ватӑсене банк картти е ятарлӑ счет ҫине пенси илмелли майсем кӑна мар, ытти ҫӑмӑллӑхсем те паратпӑр. Нумаях пулмасть эпир лайӑх пуҫламӑш ҫӗнӗ хывӑмпа паллаштартӑмӑр. Ун тӑрӑх пенси илекенсем ҫулталӑкра саккӑр тулли те виҫҫӗ вуннӑмӗш процент тупӑш илеҫҫӗ. Ку хывӑм юлашки виҫӗ уйӑх хушшинче пӗрремӗш хут карта ҫине е Сберрасчет ҫине пенси укҫине илекенсемшӗн. Ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтра патшалӑх тӳлевне Сбербанкра илсе тӑма шут тытнисемшӗн паха. Сбербанк урлӑ карта ҫине пенси илме питӗ ансат. Ҫапла тӑвас тесен банкӑн кирек хӑш офисӗнче заявлени ҫырмалла е Сбербанк онлайн хушӑмра ятарлӑ заявка тултармалла. Раҫҫейри социаллӑ фондран ҫирӗплетӳ килет. Малалла пенси укҫи фонд графикӗпе карта ҫине куҫать. Республика кӑларӑм валли Мария Шигарова, Павел Редков. Мӑнкунра хӗвел те ташласа тухать теҫҫӗ аслисем. Авалрах чылай халӑх, ҫав шутра чӑвашсем те, Ҫӗнӗ ҫул пуҫланнине ҫуркунне Мӑнкунра паллӑ тунӑ. Православи тӗнӗ сарӑлсан чӑвашсен Мӑнкунӗ Христос чӗрӗлнине уявланипе пӗрлешсе кайнӑ. Турра ӗненекенсем Мӑнкун умӗн типӗ тытаҫҫӗ, чиркӗве ҫылӑхсене каҫарттарма, сыпма ҫӳреҫҫӗ. Чӑвашсем Мӑнкунра пӗр-пӗрне «Христос чӗрӗлнӗ», чӑн-чӑнах чӗрӗлнӗ теҫҫӗ. Хӑйсен савӑнӑҫне виҫшер хут каласа палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн тӳрӗ эфирӗнче куракансем Иерусалимран илсе килнӗ ҫулӑма валеҫнине курма пултарчӗҫ. Ӑна Мускавран Чӑваш Ене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ятарлӑ портпа илсе килчӗ. Ҫавӑн пекех куракансем Улатӑрта Мӑнкун уявне мӗнле кӗтсе илнине тӳрӗ эфирта курма пултарчӗҫ. Сӑмах май, ку тӗп хула тулашӗнче йӗркеленӗ пӗрремӗш Мӑнкун трансляцийӗ пулчӗ. Ҫакна республикӑри чиркӳсемпе тата мӑнастирсемпе паллаштарас тӗллевпе хатӗрленӗ. Литургине Улатӑрти Ҫветтуй Троица ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗнчен Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗ Феодор ертсе пычӗ. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Савватий Шупашкарти чи авалхи храмра, Введени соборӗнче пулчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хӑйӗн мӑшӑрӗпе Наталья Николаевапа ҫитсе курчӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думинче Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Вӑл пурнӑҫланӑ ӗҫсем пархатарлӑ тата чикӗсӗр пулнине тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗ ҫак пуҫару. Самана таппинчен маларах утакан курав Раҫҫей Патшалӑх Думинче уҫӑлчӗ. Тӳрех куракансем ӑна куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Чӑваш Енре ҫуралнӑ, халӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ентешӗмӗрсем, чӑваш чунӗллӗ хастарсем, депутатсем хальччен архивра упраннӑ тупрапа тимлӗ паллашма тӑрӑшрӗҫ. Вӑл хӑй ҫырнӑ, вӑл хӑй кӑларнӑ кӗнекесен экспоначӗсем те упранаҫҫӗ кунта. Упранни, упранакан экспонатсене эпир кунта илсе килсе хамӑрӑн тӗп патшалӑхӑн тӗп хулинче кӑтартатпӑр. Ман шутпа, питӗ пысӑк тав сӑмах каламалла Анатолий Геннадьевич Аксакова. Ҫак ун вӑй, вӑл вӑй хунипе кунта ҫак патшалӑх думинче Ҫак выставкӑна йӗркелеме май пулчӗ. Пирӗн ҫул питӗ мӑнаҫлӑ, питӗ хӑватлӑ ӗҫ. Мӗншӗн тесен ҫак выставкӑна эпир хамӑр кӑна курмастпӑр, пирӗн диаспора ҫыннисем кӑна курмаҫҫӗ, кӑна пирӗн хамӑрӑн Россия Федерацийӗнчи кашни регионтан килнӗ депутатсем кураҫҫӗ. Парламент фракцийӗсен ертӳҫисене те ҫак лапам пӗрлештерчӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин председателӗн ҫумӗ Александр Жуков палӑртнӑ тӑрӑх, Иван Яковлев еткерӗ ҫӗршыв шайӗнчи парне, пысӑк пуянлӑх терӗ. Экспонатсен хушшинче аслӑ улӑпӑмӑрӑн ал ҫырӑвӗсене, историре тарӑн йӗр хӑварнӑ сӑн ӳкерчӗксене, пӗрремӗш букварӗн кӳлепине курма пулать. Эпир Иван Яковлева хамӑр просветителе питӗ хисеплетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл чӑваш ҫыннишӗн питӗ нумай ӗҫсем туса панӑ. Кашни пирӗн ентеш кам ҫул ҫине кӑштах ӳснӗ, тӑрӑшмалла хӑй хыҫҫӑн хӑпартма. Пӗр-пӗрне туртни, пӗр-пӗрне пример пулса кӑтартни вӑл питӗ лайӑх. Иван Яковлева халалланӑ курав эрнипех ӗҫлет. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче кунтах ҫавра сӗтел ирттерме палӑртнӑ. Тутарстанри Кӑнна Кушкинче ҫуралнӑ ентешӗмӗре халалланӑ культура марафонӗ ҫӗршыври ытти региона та пӗрлештерӗ. Чӑваш Республики Чулхула тӑрӑхне «Ҫӗнтерӳ чиккисем» регионсем хушшинчи марафон эстафетине куҫарчӗ. Чулхула облаҫӗ патриотизм туйӑмне ӳстерекен мероприятие йышӑнакан улттӑмӗш регион. Марафона паянхи кунччен пурӗ 13 пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Унччен вӑл Чӑваш Енре, Тутарстанра, Пушкӑртра, Чӗмпӗр облаҫӗнче тата Мордва тӑрӑхӗнче иртнӗ. Кунта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫӑ ҫулӗсенче тылри паттӑрлӑха халалланӑ конференци йӗркеленӗ. Унта архивра тӑрӑшакансем, историксем, аслӑ вӗренӳ учрежденийӗсен вӗрентекенӗсем, ӑслӑх ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен тӗпчевӗсенче Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакансен тылри паттӑрлӑхне вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пек кӑтартса пачӗҫ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева конференцие хутшӑнакансене Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрла ӗҫӗн темине сарас енӗпе республикӑра ирттернӗ ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем Чулхула театрӗн сцени ҫинче «Сӑр чикки» оперӑна кӑтартрӗҫ. Марафон пынӑ хушӑра Чулхулари хастарсем регионсем тӑрӑх куҫса ҫӳрекен «Ҫӗнтерӳ чиккисем» куравпа паллашрӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентекен марафон вӑрҫӑ ҫулӗсенче тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхех асра хӑварас тӗллевпе иртет. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Ирина Ромадова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.